Jerry, pass to Tutoy. Tutoy, bukod sa bukod sa buo. Umigit Tutoy! Salbay, nakuha ni Daga. Daga. Sablay pa rin. Yeah. Shot. Sablay pa rin. Para walang pumuntas yung ring. Tutoy. Jerry. Sablay. Shot mark. Yes, sir! Tres ba? Tres o dos? 2 points na. 2 points. Tutoy, di-dribble. Tutoy, sumalaksa. Wow, ang ganda naman ang ikot ng point. 3 seconds, violation. Buboy, bagong laya. Namimersa, ina-ispilan ni Daga. Pinasa kay Tutoy, tumira, sablay. Nakuha niya siya. Saan, Mark? Araw ba? Sean Mark, pass to Buboy. Buboy, nagkakabasahan, nagdideliver si Buboy. Buboy sumalaksak. Wow! Sablay. Daga, for 3! Yes, sir! 3 points! Sean Mark, nagbibiro, sumalaksak, tumira, sablay. Out of bounds. Jenny! Sean Mark, Anong sa ulit ang ganito? and one! Who's foul, right? Tutoy. Hanggang ngayon nila ay First personal foul. Sean Mark, unang pagkakama. Wala pala siya. Yes, sir. 26 pa daw ba? Buboy. Ay, tuloy pala. Sablay, nakuha ni Daga, Mersa. Sablay, nakuha ni Tutoy. Tutoy, nagtangka. Wala pa rin. Dribble the ball. Sumalaksak, kain kayo lahat. Bibiwan, may dementia yan. May dementia. Buboy, pasisyan pa. Pinasal ko Buboy, tumira ng dress. 3 points! Ang ganda naman sa laksak ni Jerry na yun. Pang-highlights. Shot mark, bumabaka walang bantay. Easy, 2 points. Daga, pass through. Jerry, pinasa kay Tutoy, sablay. Nakuha niyo. Out of bounds. Why? Buboy, nagkakasahan. Wow, sumalaksak. Pinagkasya ng Tutoy. Walang usok sa alka. Tutoy! Tawag na lang talaga. Tutoy, second personal foul. Ay pala natulog siya. Unang pagkataon ka. Pasok. Last shot. Ready to jumble, guys. Wow, sablay. Nakuha ni Tutoy. Tutoy, nagkakasahan. Pinasa kayo. Jerry, sumalaksak. Wow, sablay. Nakuha pa rin Jerry. Nakuha ni Sean Mark, tumira ng tres. No move. Nakuha ni Tutoy. Nilabas. Ayan na, baka bangga ka na ngayon. Wow! Uy! Pagday! Pagkakain mo yun. Asa. Sa diffusion. Ito yung puti lang. Pasok! Yun yung ano, lalaki. Ayan ang idol ko, JP Santos.
Ating pinasa kay JB. JB nag-aaral. JB! Huwag na pinasa. Pinasa kay hindi ko kilala pero pumasok. Joshua, pass to wow. Sino ko? Si Wow Wow. Pass to wow. Si Wari Kulotski. Melvin pinasa kay Joshua. Joshua, hinama. Supply. Kay Joshua ngayon guys. Melvin, tama. Supply. Putas yung ring case ha. Zoe, ano ba? First ka ba? Justin, pass to Adeng. Adeng. Batang ama, let's do this. Let's go. Sino boys by Adeng. Melvin. Supply na uwari. Ate. Araw ba? Zoe, bawal na magganyan. Ate pinasa kay JB. Nagagabak na sa akin si JB. Pinasa kay Justin. Justin kay JB. Uy, ang ganda ng peke. Pwede ba po sa niya presyo, JB? Supply lang ang pinasahan. Nakuha ni JB. Melvin Lumira, supply, nakuha ni Ate. Pinasa kay JB, ang dami ng pass. Nakuha ni Ate. Dami pass na ni JB. Smiley, lumabas ang bola. Anong tawag ko rin? Jumping? Outside? Backline. JB, sumalaksak, kumabang na si JB, ang ganda ng peke. By JB, and one! Ligo nga. Go, dali. Go, Kuya JB. Ay. Time out committee! Go, Kuya JB. Joshua, pass to Melvin. Melvin naglakas sa tres. Supply. Nakuha ni Smiley. Smiley, pass up. Nagtulog ba ng yung pito ng level natin guys. Ate, pinasa kay JB. JB, pinawag ng bola na nakakasahan. Back to Wallace. Pinadeng sumalaksak. Binigit. Supply. Nakuha ni JB. JB. Uy, ang sipang ni JB. JB Numira. Easy basket by JB Santos. From the front sa'yo ang mga mga JB. Joshua, may sila ni JB. JB, ano ba masabi? Akin, Adeng. May silang tao. Justin, ganda ng peke. Yes, sir! Ano pa sila? Melvin, sumalaksak ng mama. Pero sa mulay, nakuha ni Justin. Nagkakasabi, nasa kay JB. Abanto, di pa naligo. Abanto. Smiley. Pass to Joshua. Pinasa kay Melvin. Umama. Free. Out of bounds. Smiley. Official score, 22 seconds. Justin. Pass to Adeng. Wow. Good tayo, good. Ang ganda ng pito, tuloy. Justin sumalaksak. Sablay, nakuha ni Smiley na sunduran ni Justin. Nang balikan, sablay. Nakuha ni Smiley, pass to Joshua. Melvin, sablay. Smiley, for three. Okay, bye guys. At Smell mo. Adeng nag-aapapasahan. Adeng shot. Yes, sir! Substitution! Sub, tatlo. Dahil sa oras. Oras natin is 6 minutes and 1 second.
3 minutes, 3 minutes. Palit. Para lahat nakakapaglaro, guys. Jaga. Jaga. Ganda ng ikot ng tama sa fly. Nakuha ni Tutoy. Tutoy, gigil. Sablay pa rin ako. Jaga. Giro Manyo, bago pa ako. Giro. Giro. Kasundutan ni Jaga. Jaga. Nakuha ni Shankar. Shankar sumalaksak. Uy, kuha sa partito mo. Jaga. Bubog na po. Jerry Shan. Kapos na wali Kutoy. Sa fly na wali Daga. Daga. Foul. Usual red. Shanma. Iyan. Iyan. First personal foul. Shanma. Shanma may foul. Diba ba din yung brain rot? Unang gusto. Ready to jump, guys? Hindi naman green yung ano eh. Yes, sir! Wala na natin yun. Ayan ang favorite. Labas muna natin, guys. Plants versus zombie. Iyan, pass to Shankar. Shankar, nagtangka sa tres. Sa fly. Rebound ni Tutoy. Tutoy. Wow! Uy! Wow! Iyan! Kuya, Bora. Iyan! First personal foul. Unang bunso ni Tutoy. Dito eh. Sa fly. Sa gitna ikaw. Ready to jump! Go! Hindi dito katabi mo. Di ba gusto ko na katabi? Kung dahil sa ano, lalabas. Ato na! Michael. Iyan. Pass to Giro. Giro. Tumir ng tres. Yes, sir! Kaya, nagtangkari sa tres. Bumawi. Sa bulay nala. Nakuha ni Tutoy. Tumira. Yes, sir! Iyan. Bayan guys. Lalabas na natin sa ano. Giro. Ganda naman ang pag-aaral ng Giro. Gilip mo. Pinasay daga sa fly. Buhay. Jerry. Pass to Tutoy. Oh, ang ganda naman ang bali mo, Tutoy. Jerry. Sa fly. Jerry again. Pass to Tutoy. Tutoy shot. Sabay pa din tayo dyan. Jaga sumalak sa kuping-ping. Wow! Ang lupin mo, Daga. Sinuso pa lang. Shankar. Uy, walang power. Shankar. Daga ng braso. Basta tuloy po. Uy, grabe! Giro, pass to Iyan. Iyan, to Shankar. Easy focus. Jerry, nakakabasara, pinasa ko Tutoy. Tutoy na ngayon sa kawawa rin si Iyan. Sa bola, alam mo ba si Iyan ha? Matigas din yan, nakala mo ha? Pulis yan. Tumira, uy, hindi ka na mabot sa ilaw yun. Jaga. Tumenge. Tumuwa ng foul. Puspal. Shanma. Sege. Personal foul. Official score. 29-20. Unang gusto sa vlog. Walang gusto sa fly. One shot niya. Pinasa kayo Iyan to Giro. Tumira ng tres.
Nobut nakuha ni Jerwin. Jerwin sumalaksak. Sablay pa rin nakuha ni Ian. Ian, pasto. Shot. Uy, foul. Tutoy, foul. Tutoy, out na na. Unang gusto. Medyo din yan. Enough na. Lima, kami na tayo. Ani. Daga tumiraw ng tres. No good. Ano yan? Ano yan? Nagpunta dyan. Ball. Sa ano? Si Valper. Nag-skip. Tumiraw ng tres. Parang yung gawin na ano, yung Tutoy. diba? Bukod na buwan, sumalaksak. Ayon ka sa atin, sabi ni Tutoy. Diba? Ito yung gawin. Maglalabas mo kasi. Rep! Palit tatlo. Sit down. Oras natin is 3 minutes. 3 minutes exactly. Puro na Gamit na tayo mo, ta. Joshua, pass to Smiley. Back to Joshua umaraga sa no good. Nakuha ni Joshua kumikpik. Sanay pa rin. Game. No good. Nakuha ni Smiley. Nagawa sa akin. Nasa Joshua. Umikot, sumira. Butama. Out of bounds. Jen, pas to Hugo. Hugoy. Ganda rin yung Hugo. Pinasa kay Jen. Shot. Yes, sir! Melvin. Pass to Smiley. Sablay. Smiley again. Hugoy. Gumabang daw ng Hugo. Uy, nagpipili kay Joshua daw. Melvin. Dadala ng bola. Melvin Perez. Sablay. Kuha ni Hugoy. Huli ka kay Melvin. Di ready kay Melvin yan. Melvin. Libol na po. Uy! Wala tayo dito. Easy Hugoy by Melvin. Hugoy. Pass to Jeke. Melvin. Pass to Joshua. Umikot, tinira. Sabay. Joshua King. Melvin. Nagtangka sa tres. No good. Tawa ni Jem. Kakakanta pinasa kay Justin. Laki mo. Easy Hugoy. Justin. Melvin. Pass to Smiley. No good. Tawa ni Melvin. Tawa ni Joshua. Smiley again. Nakuha pa rin sa Hugoy Masuye. Back to Hugoy. Hugoy na reversa. Jem shot. Yes, sir. Joshua. Nakuha ni Smiley. Go. Nakuha ni Jem. Kumasa ka sa Sablay. Bumangat. Pagdarantiya mo pang NBA. Hugoy, sumalaksak. Sablay na lang. Justin, binukot sa mga ako. Isipin sa Hugoy. 5 seconds left. 3, 2, 1. Go! Second party na. Ano score natin, pre? Game. Okay na.
pala tayo referee ngayon, si Rayman. Daga. Anse, baka malaglag yung ano. Daga, nag-reversa sa ilalim. Sa play nga lang, nabuha pa rin yung Daga. Daga, si Daga. Alcohol na lang, Ating pass to JB. JB nagkakasama, pinasa kay Sean Mark. Last touch, si Daga. Ay? Sean Mark. Pass to Ate. Training dito. Ate. The ball. Umikot, tumira. No good. Nakuha pa rin ni Ate. Ating pass to JB. JB shot. No good. Nakuha ni Joshua. Joshua. Tutoy, lumarang ka saan? No good. Nakuha ni Daga. Pass to Joshua. Daga. Yes, sir. Kay Tutoy. Ako titingin sa lapag. Ate. Wait lang. Pasahan. Mata? Ate. Wait lang pala mata. Ito ba? Ito, this time mag-ibig. Sean Mark. Ganyan, ganyan. Pass to JB. Okay na. Ikaw naman daw, ikaw naman. Sabi na kanina mo daw, pinapakagulat lang. Ito dapat daw yun. Daga, tumira ng press. No good. Nakuha ni JB. Pass to Sean Mark. Sean Mark bumitaw sa tres. No good. Nakuha ni Tutoy. Tutoy, dribble the ball. Sumirang lang. Sean Mark. Yan naman, kamayan. Sean Mark, pass to Ate. Ate ang ikot tumira. Yes, sir. Tutoy, nagtangka sa tres, no good. Pawan Sean Mark, pass to Ate. Pass to JB. Tumira. No good, nakuha ni Daga. Nung mga wala kung mananonood lang. Nakuha ni Tutoy. Tutoy yung balakad. Tutoy yung balakad. Sablay, nakuha ni Ate. Tumira ni Sean Mark. Sablay. Thank pa kayo. Glenn! Glenn! Wait ko lang. Kita Len! Tawag na! Nanonood siya. Official score, 41-22. Ka na doon. 41-22. Joshua, Nitira, Sablay. Nakuha ni Ate. Pass to Sean Mark. Sean Mark, pamitan. JB shot. Basket. JB. Daga, umansak, Sablay. One shot. Pass to Ate. Back to Sean Mark. Sablay. Ako ni Daga, pass to Tutoy, Sablay. Again. Oh, palit tatlo na, palit tatlo. Substitution. Palit tatlo. Pag 6 minutes na lang, kanya-kanya na kayo. Ay, follow the leader. Follow the leader. He's always a back. Zero, Ian, Justin. Zero, Sanchez. Supply. Iwan ni Melvin, Silade. Uy, hindi ka pa madama. Ang laki mo. Hindi nyo kaya yun. Smiley, pass to Jerry. Jerry, tumalaksak. Nananakita sa pangalan. Nakuha ni Melvin, Bulugo. Supply. Alvin. Justin. Justin. Uy, namaya na. Namaya na. Jerry. Nagkukuman. Paso Melvin. Dinahin na. Melvin, yung simitira mo. Giro. Or sigaro na lang. Ilan na tumira.
Melvin. Pass to Jerwin. Ang ganda naman. Pupuno sa kanan. Sigurado. Nilalagyan ko ng damit. Pero pwede yung gawin. Justin. Maganda pakasahan. Sumalaksak. Tutan. Arma. We got a party out of 100. Melvin. Pass to Jerwin. Ako na lang. Jerwin sumalaksak. Jerwin sa fly. Smiley. Smiley. Ginaganda ni Ian. Ganda ng pakasanon. Guys! Nakahabol na. Ian. Ian. Arma. Justin tumuko. Jerry. Pastos tayo inakuha ni Justin. Justin, bangga, tumira sa blind. Nakuha ni Melvin. Uy! Melvin. Giro. Blind nakuha ni Melvin. Melvin again. Justin. Justin first personal foul. Unang gusto ni Melvin. Oras natin 6 minutes. Yan, pwede na tayo kahit sino na ipasok ang guys. Wala na 3 minutes yan. Pasok mo na yung gusto mo tayo. Iyan. Iyan, paso Giro. Giro. Paso Justin. Justin. Tumira. Jerwin paso Spanish Smile ang naka sa 3. Iyan. Parang wala ang sa minuto natin. Uy! Kampi! Uy! Nagkakul daw. Nagkakul sa alam. Taon na sabi ng referee natin. Labas tayo, labas. Foul Justin. Justin second personal foul. Knockout, knockout. Smiley. Smiley nagkakaroon kasama tayo natin ni Jerwin. Jerwin. Pass to Melvin. Melvin. Ganda na mutatawa, sabi ni Justin, hindi pwede sa akin yan, mas matangkad ako sa'yo. Justin, tumira sa fly. Jerwin. Jerwin, pinasa ni Smiley. Smiley for 3! Sa fly, nakuha ka rin ni Jerwin. Sipong naman nun, tumira ng 3! Sabi pa rin. Smiley. Oh, foul. Boost foul. Giro. First personal foul. Unang gusto, Smiley. Yes, sir. Oras natin, 5 minutes and 4 seconds. That's 39-22. Parang kung sila dahil. 32-51. Official score natin. 32-51. Melvin. Jerry, pass to Smiley. Smiley, pagsaka sa 3. Isa sa laking kalos ng mga Justin again. Walang humingi mo kay Justin. Nagtangkad ka rin. Justin again. Sablay na kuha ni Melvin pa rin. Smiley, nagtangkad na naman sa 3. Sablay ka pa rin. Malas. Arma. Substitution. Time out. Team Hugo. Check. Joshua. Tumalaksak. Lobot na wala ni Moga yung dribble the boy. Buboy, sumalaksak. Pinas kay Justin. Tumira. Sa fly.
Ano sinasabi ng maker natin? Nahulog lang po yung Hawak ng jumping natin. Pukoy, tumira ng tres. Kahabol na. Jen, dito na doon. Nakuha niya. Jen pa rin. Jen, wala na kapasang kaso. Uy, Pinel. Daga, sumalaksak. Daga. Yes, sir. Jen. Pasto Buboy. Buboy, namamasahe. Joshua tumira. Yes, sir! Ay, Joshua. Sub tayo. Ano ba yun? Sub? Time out. Team white. Okay dito, napit lang kung sino siya sa lapit dito ha. Pwede namin kayong technical pagka pumasok na lang kayo bigla. Oras natin, 3 minutes. Sean Mark, pinasakay. Daga, Pasto, Melvin, tumukot. Ano ba naman yun? Wala naman tayo sa play pa rin. Melvin, Pasto, tukoy. Pinasakay daga, sumalaksak, umikot. Pasto, tukoy again. Yes, sir! Nakahabol na po ng Team Joshua. Sino kaya magka-champion para mabigyan ng 5,000? 51-41. Sampo na lang. Ano ba naman yun, guys? Ako ba? Daga, pas tututoy, nagtaka sa tres, Mogod, nakuha ni Melvin, pinangwe, sablay, nakuha ni Buboy, siya. Nag-counted, guys. Nag-counted off sa division. Nag-counted 51, it is 2 minutes and 19 seconds. Sean nagtangka sa tres. No good. Nakuha ni Joshua. Nagkakapasahan. Pinasa kay Melvin. Ano ba naman tihira yan? Uy, labi na lang sa blind. Ang laki na. Melvin na. Joshua. Pasunod daga na mesa na umibo. No good. Last 2 minutes! JB shot! Sablay na kuha ni Ate. Nasundulan ni Joshua. Nakakasabi na sa itabi. Daga na meron sa Pinira. Sablay na kuha ni Shotmark. Lilig na po. Ate. Lilig na po. Tumira. Yes, sir. Walang na lang. Sa kabila pala yun. Joshua Pasto daga nagtangka sa tres. No good. Nakuha ni Joshua. Binalagta. Daga. No good. Daga again. Binasa kay Joshua. Ano ba naman yun, guys? Joshua again. Last 1 minute. Sa break pa rin. Ano naman yun, guys? JB. Pasto Wane. Ate. Pasto Shanghai. Pasto. Pow. Karma Team Joshua. Magpapasalamat tayo lagi kay Russell. Russell Pulisay. Paul Jerry. Paul Jerry. Second. Personal foul. Wala pa po tayong penalty, guys. Sasabihin na natin sa committee. JB. Paul. Daga.
Daga, first personal foul. Warning for penalty. Hoy guys, wait lang, wait lang. Ganyan kayo. Shot clock. Tutoy. Sinabi ko yung Tutoy. Apat ka na. Dalawa ka lang, may bago na. Penalty na guys, penalty na. Score natin, 23-41. Unang gusto. By shot clock. No good. Ready to jump! Pangalawang gusto. Reset. Wala. Play pa rin. Tutoy, oy, foul. JB. JB. First, personal foul. Penalty. Warning for penalty pa lang kaya Tutoy. Kaya pa yan, tres. Daga, pinasa kay Tutoy. Tutoy, tumira sa tres. Kaso butataka, Tutoy again. Tumira. No good na kuha ni Ate. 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 Supito ni Emang parang supot eh. Wala ka na. Sumuko na ko. Sumuko na ko ang kalaban. Tapusin nyo. Kahit 28 seconds, 28 seconds. Unang gusto, sablay. Kaya pa yan, eh. Tres lang, guys. Tagal pa yan. Tutoy. Jem. Wow. Smiley. Unang gusto. Jem. Ready to jump. Right, on tres. Jerwin sumalak sa Smiley. Tumira. Ulti na lang.